Kaham joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer ong tong. Ang tini sakhnari phi nai, tre keha kaikaukma, tini hing khe bo khe tangcha ni ha ni kaikaukma. Bung khe tangcha jo, bung khe bo farmer. Bo farmer ha ni kaikaukma ang tini sakhnari boro wo. Bo farmer ha khe kma khe bung khe nouh wo tong mi ska, hing khe brouh keha phai ja ha, bung khe sungna khe ska. Taklai le kma kma kai ja ha la hing sung mi ska re. Hing khe bo farmer, bo tangsa jana khe kmai sa phi taklai le muha se kai ya. Tma mi kai ya hing so aphuh. Tma mi hing khe, to samo young rao kma rao chá mi, mai mai ya ni, kma mai ya ni muha pho kai ya. Mane, mai de kai hing so mi kai ya. Tma mi kai phi ya, tma mi khe, msu msi ha chánai mi kai ya hing sa phuh ska. Abo ni por khe je tre the kau sung phi ya, kma kma muithung kai phi ya la, muithung pho kai ya, young chá pai hoih mi, kma mi ya khe ong mi hing ye ska. O blung rao kma rao ha chá mi, bo ni khe hing ye uchih kai phi ya abo pho. Bagan rao de khe hing so phi ya, abo pho msu msi ha chánai mi, pung rao ha chá mi, abo pho khe ya hing sa ska. Hing khe nai di, bo kautma wo kma ang san chung, bo kautma wo khe chung kma no mchi la nai nang. Bo kautma wo khe nai di ska, chung je kunu samo pho risk la ya khe chung ma chámung le kroi, maimung le kroi. Tma mi khe asuh no risk la nai, asuh no risk la ye samung tangnai, asuh no chung kakhouh mai nai. Nung taoh suppose se nai di hing ye taoh samo msu chánai pho, kma chánai pho, bo ni khe kri tong khe chung ma chá ye chung nai, abo mi kma, chung asuh no kosto khe risk la nai, asuh no khe no chung successful ong nai purthimbi le. Hi abo mi kma asuh no chung courage la ye tangnai, je kunu samung pho, je kunu samung pho chung asuh no chung risk la ye tangnai, asuh no chung success mai thong. Risk lamo kroi hai si khe chung success ong mai ya, je kunu samung pho tang di, mai pho kai di, kma pho kai di, muha pho kai mai ya song nai. Muha pho yakpha kroi song nai, jodi se risk la ye tangmo snungmo kroi khe ska. Abo mi kma, chung joto purthimbi tong song le chung joto ma khe nai, risk la ye se kai nai nangnai, je kunu samung pho taoh suppose se nung mai kai khe mai pho kosto khe kai nai nangnai, risk la kai nai nangnai, saohthaih ma kai nai. Are khe chung successful mai ya. Jodi se nung msu chánai, msi chánai, muha bagan khe yang khe kma bukcha rong nai. Abo mi kma chung joto risk la ta hai si khe chung bagan pho tong nai, mai pho mai nai, pa mai nai, muithung pho ma chánai. Abo mi kma phi chung joto risk la se samung tangnai. Asuh no risk la nai, asuh no chung ma pho ma chánai, ma pho ma nung nai. Abo mi kma phi nung taoh suppose bo ni khe akhe chánai, akhe chánai, akhe dosa ri tong hai si khe chung chini yakpha tre muha se kroi thanai, je tongmo pho kroi khang thanai. Abo mi kma joto je kunu samung pho chung risk la ye saohthaih ye pore nai nangnai, ba snung pho snung nangnai, ba tre saohthaih ye pho samung ma tangnai, je kunu samung pho risk la ta hai si khe chung successful ong nai. To bo kautma khna tong khe joto no share khe sa di. Asuh no nang share khe nai, asuh no joto brouh bo kautma khna ye chung bisi buskang wo haba la nai, hing khe plus chung buskang wo je kunu samung kraoh phung thu chung tang ye bahcha tangmai nai abo no panda. Hing khe plus nang like ri sa di, asuh no nang like ri nai ang tre kha bahcha ye. Bo ni khe tre kaham kaham video snam mai nai. Hing khe tre nang aini bo channel no subscribe khe sa di, bam khe tre kaham kaham kautma nang khna song nai, mai song nai, bini tei skang. Bo ni khe video kaham kaham naisong mai nai. Abo mai. Bari khakchang, thank you.